Karong, Solangdo Karbi Arat. Laso pini neli nangtum aphan paklang ponji lake Hamren havar Nijang Karbi Anglong. Laso pini kechengsi nepi alam ne chinghon chenam kechengsi ningkan esek ameipi Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei niphai nerkep lapen sirkep Paipai 2022 adin, Habe Dengja Pathu Aklam Hamren Nijang Karbi Anglong, lasi neli nangpaklang ponji asenep. Neli pu aphrang nangpaklang ponsi. Pini kechengsi angdeng, lasi non het jong non chengdap pusi non kat kachepha delegate kadokave nanglele lang, lasi non vangbom, lasi neli paklang ponpo. Lasi non donri lapu neli aphrang neli nangpaklang ponlang ponmos ni. Lasi kechengsi donri neli paklang ponpo. Dak pen pu aphrang dambom si neli paklang ponpo. Penang chokki chokam amo kejor kelang avarsai ladak rat aphan kejor keji aphan penang doji, lasi non kachesik chechedang. Penang pu chesik chedang tang dolo dak, lasi kulat Karbi atum emthang lammet lamchong kapangcho along ardi kepidun kulat kepidun aphan non penang chesik chedang bom neli paklang ponpo. Lahelo kulat. Penang kulat dolo dei nangpaklang ponpo. Akardom. Neli non nangpaklang ponji lake jasemet pini Hamren Habe Dengja Pathu Aklam along nepi alam ne chinghon chenam kechengsi angdeng Karbi Lammet Amei Hamren along kapedepan non. Pini jasemet pini abang cheng ponbom, lasi non malom sopi ta program chengpo lasi. Delegate session non, kailo kailo teman delegate vangbom, lasi non neli malom sopi nangpaklang ponpo, lasi pini lo nela banner thaklo, lasi dak mana aphi pini re malom sopi ladak lun kang amalin ta doji jasemet, Balison Bey chikimo, lun kang amalin doji, lasi neli paklang ponpo. Lasi pu nanglang bom sandili. Pu aphrang neli paklang ponpo, lasi lang ponbom sini. Kechengsi Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei Hamren along kapedepan jasemet nepi alam ne chinghon chenam. Lasi alongri kaprek kaprek pen nangkele nangkachetongdun delegate atum an seta kadokave non ephoi kevangji program along bangso hem thepo arlosi kecho kejun, kesik pi avarsai daksi kecho kejunji adim lo, lasi neli nangpaklang ponpo. Dak ining arong meme, lasi bhar bhari ahem thepo bangso hem arlosi kadokave tomon arve herai labang pusitame dak kecho kejunji hem ar thangnat katora ave, lasi bhar bhari ahem thepo arlo daksi kecho kejun dining hall daksi dak pen chongpo, lasi neli nangpaklang ponpo. Non mat delegate atum nangpaklang non malom sopi nangle pon neli nangpaklang ponpo. Ahem dak lasi bhar bhari ahem thepo vang ponbom si neli nangpaklang ponpo.